Hello everybody, welcome to our channel, and I just got a package in the mail. Hi mga Blissy, how are you? Another day, another life, another blessing. Please don't forget subscribe, share, and like. Bye-bye! God bless! Po to, special salt po to na para talaga sa snow. Para po hindi sila maging tinatawag ng black ice, yung nag-a-ice siya, tapos hindi mo nga siya makikita. Kaya kasi parang tulad yan ang pavement black. Kasi pag ano masaslide ka, yan. Grabe Yan, kanilagyan ko ng mga blissy. Yan, dito ako sa work. Yan. Tignan mo na, snow. Ito yung mga dahon, mga blissy. Yung mga, ng trees. Yan, grabe diba? Yan. Maganda siya pag bago kasi pag maano din. Yan, tingnan yung mga ng mga trees, mga blissy. Yan. Snow, snow, snow. Grabe. Yan. Yan. Yung mga dahon, yun na yung makikita mo. Yan, mga blissy. Yan. Grabe. Grabe talaga. Yan. Snow time. Malamig. Pero tingnan po mga blissy. Ipakita ko sa inyo Ano gusto-gustuhan ko nito. Yan. Diba ito? Roof na yan mga blissy Puros ice. Yan. Tingnan mo yan mga blissy Yan. Nasa siya. Puno yan. Hindi bang ganda tingnan no? Malamig lang baga. Talagang winter is here. Yan. Yung mga blissy. Wow. Diyos ko. Yun yan mga blissy na. Yun nandun sa mga trees. Oh my goodness. Napaprose na yung ko bro. Parang na-enjoy man ako na first noon namin. Tingnan mo. Pag dumidikit na yan, nakikita nyo yung mga blissy. Yan. Didikit yan mga snow yan dyan Ganon yan. Sobrang lamig. Nagdidikit. Bye, mami! Nagdidikit. Yun na yun. Yan, dumidikit yung snow. So, nandito na sa ground. Grabe. Yeah. Okay. Na-freeze na yung kamay ko, mga blissy. Pasok na ko. Yeah! Grabe. Sarap. Yeah. Snow. Snow. Ay. Pasok na. Ay. Lamig, naprusin ng kamay. Kuha na. Ay, guys. Ibalag Mami B. That's my Mami B. Yeah, nag-snow. Yan. Tama na yan. Okay, Mami, ingat ka. Ingat kayo. Wait lang mga blessing. Mami, ingat. Oh my God. Opo, Mami, ingat. I love you, me. Thank you for the gifts. Drive safe, Mami, bago mabuti na. Bago ka mag-alis. Just go. Grabe mga blessing. Ay. Grabe. Bye, Mami. Grabe. Ala. Grabe na yung Yes. Mami. Oh my goodness. Okay sa atin. Mga blissy, iwan ko. Baka na yung ulo ko. Yeah. Ang grabe. Oh my goodness. Bye-bye, Mami B. Love you. Oh my God. Look at this. This is our first snow. Grabe. Oh my goodness. This is our first snow 2024 January. Oh my God. Tignan nyo. Sobra yung snow. Oh, yay. Grabe. Look, mga blissy. Snow, nandun na si Mami. Ay, Mami, ingat. This is our snow. Yeah, first snow.
Grabe, ganito yung sila sa amin. Naglinis na. Oh, nag-umbrella pa. Woohoo! Grabe. First na namin mga Blazy. Here's Mami B. Yeah. Naka-umbrella Oh, pa. naka-umbrella pa. Lola. Oh, look at that mga Blazy. Ay, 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 ay. Grabe. Grabe, puno na siguro yung ulo ko. Puno na bayan. Grabe. Mga pasaway. Mga pasaway. Mga pasaway. So cold. Grabe. Ice cream niya. See? Ice cream ko dyan yan. Marami na naman. Ice cream yun? Yeah. Saan kaya yung dalawa kumokong? Kung saan naman pumunta mo? Yung anak ko? They eat this one. Snowing. So, mga Blissy, don't forget to subscribe, like, and share. Thank you very much all my followers, and thank you very much all my Blissy, my Norbliss, Team Norbliss, and all the super chatters. Thank you very much. So, can you say it together to me? I forgot what I'm gonna say. Another day, another life, and another blessing. Can you say it? Go. Another day, another life, another blessing. Mega shout out. Mega shout out. Sinira niya ng ending ko. Mega shout out. Love you mga lalabs. Love you. Say bye-bye. Say bye-bye. My name is Sugar. Bye-bye. My name is Patsis. Thank you mga Blissy. We love you. God bless.